Ry'n dod heddi yna. O, siwr i Kenny! Bye. Siwr i Oh, good, yeah, siwr i ti? No, ti'n fawr, sy'n gael just ages. Rydw bod wnes i'n gwrdd lan. Teimlo fel ni'n nadolig, siwr, fe? Ie, siwr o fod, ie. Fel sy'n ei gael lenda, o siwr o fod blwyddyn cyn i wedyn ni. Ti'n fawr, bai yn ei rili, sy'n ei gwrdd lan spel. Ie, fe ma. Ie, mae'n cyfnod weird, ynddo e? Odi ma fe. Ti'n gweithio gytre nawr, ne? Ydw. O na pan fi yn hwn. Fi'n teimlo fel, os ti'n mynd i gweithio adre ac eisiau cymryd yn serious, mae rhaid bod ti'n trin e fel sy'n ti yn gwaith, ti'n mo? Dim point just... Sorry, dalson, gara fi just cael drws yn gwaith. Ie. Fi'r un peth y ti. Fi'n treol gorau fi fel bod lan digon cynnar. Ie. Fi'n licio bod tu ôl desg fi erbyn o leia 11 y bore, a wedyn fel, cynno cynnar wedyn ni, fi ti hapus lefn, a nôl atur ni. Fi gyda amla'n benning yn, achos sa'n trefeili mewn i gwaith wedyn, so fi'n benni marca 2 ffyra wedyn ni, ond fi'n dod i benni good quality gwaith gytre fi'n teimlo. Hello. Mae'n daf da ni, yma. Hei, go fe? Chi'n clywed fi? Ie, ni'n clywed ti, sy'n ni'n gweld ti? Angon, siw fi'n troi'r fideo ymlaen? Gwisga turn video on. Fi'n credu hwnna'r bwtwm. Chi'n gweld fi nawr? Ie, ni'n gweld ti, ond dim gwyneb ti. Na ni. Siwr fai? Gweld fi nawr? Ie. My God, ti'n siafo yn daf? Wel, ie. Fi lico, bod fi'n gweithio gytre, fi lico siafo bob dydd yn dyfet, twed. Ni'n siŵr bod fi'n lan ac yn edrych yn deud i, achos fi'n neud tipyn o'r meetings hyn, ond fi ddim cweith wedi dod yn gyfarwydd a siw mae fe'n gweithio. Mae'n anodd, mae'n gymryd, mae pob beth mas yna, nos e ail. Just technoleg, mae'n nuts. So, mae eisiau fi just neud sgrin fi bach mwy clir, achos chi weld yn eitha blurred fyna. Iawn? Gwito. Does o'n rhaid sa'i di gwrs dim byd nawr yn dwi? Oh my... Endaf? Beth ydi gwrs Chi siarad bach yn uwch, sa'n gallu clywed chi? Ia, mae bach o lag fi'n credu. O, na wyll, ie, mae wyll, hwnna wyll. Clywed fi! Ie. Dim dy fi lag. Mae pob beth yn dod mas yn ffain dy fi, mae rhaid bod rhywbeth yn bod ar ei credu. Ie, dechrau yn y quiz fe. Mae dy fi wedi wneud sawl rownd i chi. Ie, newn ni mynd mlaen i'r quiz nawr, ie. Bach o lag fi'n credu. Wi-Fi T hwnna. Wel, dylse gyfo'n o reit, fi'n credu bod digon da fi, ond ie, jyst bach o lag. Reit, rownd cyntaf yw cerddoriaeth, oce? So fi'n mynd i ware, so ie, mae eisiau papur y biro arno chi. Hang on. Ti'n iawn da? Ie. Siw mae bethau? Ie, good. Mae cyd yn un o'r. Oes e? Wyles i cyd, bydd o'n nad? Ie, fi wedi gweld lot yn ddiweddar. Ie. O, endaf, reit, music de. So, mae da fi 8 can i chi, okay? A chi fel geso, na i waren nhw dros o hwn nawr, a chi fel gweud wrtho fi beth yw enw'r can a pwy yw'r artist, okay? So, na i waren yn gyda nawr, okay? Cyddi clywed e? Dim yn glir iawn. Yna well? Dergau bach yn y gota to. Ie, na ni, lot weth. Cyddi clywed yma? Ie, mae hwnna lot weth.
Ie, da iawn hwnna. Gyda chi gyd marcau llawn yn y rownd cerddoriaeth. Rownd nesaf, challenge sydd â fi chi. Fi moyn chi mynd i hôl y peth hena sydd gyda chi yn kitchen chi. Hynny yw y peth sydd gyda'r use by date, as bod y mas y date hynna. Okay, so 3, 2, 1, go! Y peth yna? Yeah. Yn gegini? Yeah, go. O, na. O'n i wedi cloi'r drws. Bish, bash, bosh. Real good nosh. Be? Bish, bash, bosh. Real good nosh. So beth ges ti? Oce. Ie. Mae'n a fi. Yr unig broblem yw, Kenneth, fi wedi byta ge. Ond y sell-by date yw 19th of November 2012. Boys, mae mor good gweld chi. Mae eisiau ni wneud mwy o stwff fel hyn. Ie, odyn. Fel, mae jyst yn... Mae'n cymryd rhywbeth yn hyn, i sylwi yn dweud, faint mor agos i ni fel criw o ffrindiau, bod eisiau ni'n jyst gwrdd am mal yn fe. Chi fel teulu fi. So, mae eisiau ni, as soon as mwyn drosnod, mae ni'n cwrdd lan, ti'n mo? Mae'n gweld chi trwy amser. No, fath na o fi. Reit, y rownd diwetha de. So, mae doi chi agos i ni ar hyn o bryd, ond rownd diwetha yw rownd gwybodaeth personol am bit i fi. So, rownd cwestiynau Kenneth, fel i fi licio galw ge. So, cwestiwn mae fe'n eitha da da fi. Mae dwi 8 cwestiwn am bit i fi fel person, oce? So, cwestiwn gyda, beth yw fy swydd bresennol i? Mwyn yn tri cwestiwn, fe'n gwybod. Mwyn yn tri cwestiwn, as ti wedi cael job newydd yn dweud ar oed ti? Na, fi wedi bod yn rhan swydd ers 5 mlynedd. Sa wedi newid job yn gwbl. Weles i hwn ar Facebook ti wedi cael job newydd, fi'n siŵr. Na, sa'n sgarwyn, sa wedi newid job yn gwbl ers 5 mlynedd. Fi dal i fod yn prifysgol Aberystwyth. Sori. O'n i'n meddwl am Kenneth arall, sori. No, hwnna. Oce. Ti'n gallu cael job trwy fod yn student, Kenneth? Wel, rhywbeth, fi'n licio meddwl bod fi'n employed. Dwi'n fod yn student ddim really'n job, nag yw e? Na, fi'n cael wage bach. Sa'n cytuno da'r cwestiwn na, fi gedi bod e'n trick question. Trick question. Sdim job da ti. Na. A'n gwybod oedd rhywbeth, tal. Oce. Mlaen i'r un nesaf de. Oce, nath dim un o'ch chi cael cwestiwn yn iawn yn y rownd diwetha yna? Ie, ond mae... So sain ti'n dda iawn, Ken. So sain really gallu clywed ti'n good. Fi gallu clywed ti'n really good, ddo, Carwyn. Ie, fi gallu clywed ti'n fyd. Na, ti'n torri lan trwy amser. Ti'n gallu clywed fi? Ti di rewi? O dwi? Ie. Fi'n edrych yn iawn. Na, chi di rewi. Ti'n siŵr? Ie. Oce. Da iawn enda, fi'n just i'r cwis na de. Dim lot yn ni. Mae wyth nawr. O, ti'n ôl? O, good. O'n i'n just yn gweud y results ond gweud bod enda wedi ennill y cwis fel un marc oedd yn ddi, so oedd agos. Fel ni'n neud hwn, to, boys. Chwain neud enw sfori, to? Yeah, good. Definite. Mae fe'n mor neis, just cwrdd lan roi'r byd yn le. Cwis, ti'n enda wneud cwis yn ysfori? Yeah, dim problem. Pathau yma chi moyn. James Bond? Yeah, James Bond, yeah. Good. Gwi. Hell of a shout. Good shout. Oce, welwn i chi nosfori na boes. Yeah. Oce. Good.
Shw chi'n gadael? Hwyl dy baith. Os Oce, fi 'di mynd ag e. y gwylod, oes e?